Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan. Kami payulog nito nga nagadawat kanyo ning atong programa nining kagabiyo ang pangantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios panalangin atong tanan. Third. Naimbag rabii kan nagsak na isa sanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Naimbag nga rabi, nga kakabsat. Nasantuan nga rabi, naimbag nga rabi, Manong Bernard, kan nagigagayom, kan nayan tayo nga kakabsat nga daan ito programa. Tat nga rabi, iti Webes, datay tayo mo nun, kakabsat. Manong Bernard. Naimbag nga rabi tayo amin, gagayom ko kakabsat, naimbag mat nga rabi, Brother Armando. Sakmat na ito gayom nyo, ito nga rabi, di Brother Bernard, makadwayo, iti may isang oras, na ito nga programa tayo, dalan, iti kinasana. Amen. Salamat ka na po, Diyos. Syakmat ni Kapsat Armando J. Kiray Jr. Manipod pa dito ay barang congregation. Salamat ka na po. Tagarot nga pasat, kakapsat, kararag tayo biit. Inawalan tayo iti tulong di Apo. Syakti mga itong iti panagkararag at kakapsat. Amana, Apo may nakabali namin Apo. Salamat at nga oras. Dagiti nga
Oras salamat kin ka ngayon ka manin kada kami daytoy nga gundaway nga sika ti agngina kan madaydayaw kan may tagay ta tangarabi. At daytoy kuma panagigimong online ket sika ti tumulong ti tunggal maysa kadaytoy nga programa apo. Ti madanon na kung nagiti kakabsat nga usarab nga mangipaduyak-yak ti sasom tangarabi kan nagiti anchors kan nagiti technical working groups sika pa may ti tumarabay ti maysa kan maysa. Ti Espiritu Santo iti maadaan iti katingaan mi kan iti mangbentisyon iti nga mangted iti sirib kan ti amin nga kasapul iti nga programa apo. Amin nga bambanag dagiti ket dinaut mi kan karkarag mi tinasumito na yan ni Jesus nga apo mi. Amen. Yaman tayo manan na tangarabi Brother Armando dati man iti programa tayo. Ket takal ti panagyaman tayo dati nga programa ket adu ti makabuy-buya. Ket adu dagiti kagayem tayo nga mangipatpatulo dagiti panagkablao da, panagbati da kadagiti programa tayo. Ket mapantayo man nga rod iti basa dagiti kablao dagiti kakapsat tayo iti comment iti Facebook tayo. Tayo man nga kan ni kapsat tayo nga Amen. Medyo lumbrado ta. Basit. Cellphone tigam gamit Brad, ikas ka lang. Amen. Salamat kina po. Kablawan tayo ni kapsat tayo nga Elena Zavala. Naimbag nga rabi tayo amin kakapsat. Kunana, amen. Salamat kina po Diyos. Kadwa tayo matatang rabi. Manong Bernard ni kapsat tayo Mary Jane, Payumo, Ulanyo, naimbag nga rabi kakapsat. Kunana, amen. Salamat kina po. Kadwa na katatang rabi kakapsat. Kastamo ni J.S. Ramos, naimbag nga rabi kakapsat. Kunana, amen. Naimbag bat nga rabi kakapsat. Salamat kina po. Kadwa na katatang rabi. Watching from Mulabe, kunana. J. Mindanao. Kapsat tayo, Raquel Ortonio, madaydayaw ni Apo Diyos. Amen. Salamat kina po. Kalita nga kablao kapsat. Ni Ruel Amistad, na imbang karabi tayo aming kakapsat. Madaydayaw ti Apo. Wala na. Amen. Salamat kina po. Ano Bernard? Katagyaman tayo, dagita nga kakapsat tayo nga patpatwag tultuli nga mangipatpatulo dagiti panagkablao da. Then pakita da, iti suportada iti nga programa tayo. Kaya tangarabi ket patuloy na kayo nga wawisan dagiti gagayem kan kakapsat mi nga patuloy tayo ko mga suportaran dahiti programa tayo babaan iti panag-share, panag-like dahiti nga programa tayo no mabalbalin kumaket i-subscribe tayo dahiti nga programa tayo dahiti Ilocano Broadcast tapno adupay iti gagayem tayo nga makaammo dahiti nga naimbag nga damag. Kan dahiti nga programa tayo ket adamot lang ijay Facebook tayo, Brother Armando. Kan ijay YouTube tayo. No kan tayo mabuya dahito nga rabi, kat mabalin tayo nga mabuya, ijay YouTube tayo dahito nga programa tayo. Amen. Yeah. Brother Armando? Amen. Tatagarod, Manong Bernard, kat mapadaran tayo may isang sunat, awan na kansyon, nga idaton, nagkikakapsat tayo, kay Christian Mothers, manipod pa ijay lahat Trinidad Benguet iti paulo iti iti kansyon ke idaton ko ken ka kunana tingin tayo ti bendisyon nga tugot na nga spiritual iti nga nailangitan nga kansyon na iti nga kapsat. Amen. Yamanaken ka Jesus manubod inayak na kunay main pangpangunay yato'y umaruking kaday tu'y tiyago usuken kararwaken iti amin awalin sa bali ngayon at marite panagayan tukim ka o Jesus di kararag ko
Yang minamnaman Paegan ka Tawag kas kanya Diruwing amayan Idato'y kumarut Ken kada'y tuligyan ko Pusukin kararwag Ken iti amin ko Awanin sa baling na hinamahitin Tuli pa na kaya Tuhel ka o Jesus Di kararat ko Ken inding ang tuwa Itarigagay ko Ngagserbikin ka Awanin sa baling Mainap malisin Luli pa na kaya Tupin ka o Jesus Itarigagay ko Ken inding ang tuwa Itarigagay ko Ngagserbikin ka Awanin sa baling Di na sisika Na kay ayatin Sigurayang ka Panagsubling Jesus Tayo agden natan Iyag na nayon Idatulungan mo Ken kano'y tuyag ko Pusukin karawang Ken iti amin ko Awarin sa baling Na inamayin Hindi pa na kaya Ken ka o Jesus Ikararag ko Ken inding ang kuma Itarigagay ko Ngagserbikin ka Awanin sa baling Di lasis ka Na kay ayatin Amen. Salamat ka na po Diyos. Kanina nga nagpintas unay nga kansyon. Iti may daton tayo kat iti panagbibiyag tayo nga ng Diyos. Iti sangot ti Diyos na marswa ka tayo. Anong Bernard? Amen. Yaman tayo na nga kansyon ngayon pa iti kakapsa tayo manipag di jay La Trinidad Congregation. Ket tangarod Brother Armando ket mapatayo man dagiti pagdaan dagiti araramid ti Apo nga masangwanan. Ket ito no 26 ating atawon ating Setyembre ket maangay dayjay quarterly midnight prayer meeting ito'y Paniki Chapel ito no laglagay po tayo ata Setyembre 26 ating atawon agrugi iti alas 7 iti rabili ket awisan da kayo gagayem ket kakapsat nga makatanon ito'y midnight prayer meeting kayo. Amen. Ito no September 27 hanggang 28 mat at maadaan mo't lang iti may isang rabii na revival kan anibersaryo di ay Bonifacio, Kiblawan, Davao del Sur. Salamat kaya po kada itang revival ato ko mati may salakan ato ti makasideg kan ma-invite dagiti kakabsat tayo nga ang dengeg iti sasauna kan makaamiris dagiti nga espiritualan nga bambanag iti anibersaryo ti Bonifacio ti Kiblawan, Davao del Sur ket ani apo mati mangipay ti amin nga kasapulan dagiti kakabsat tayo dita iti kakabsat. Ano Bernard? Okay.
Adi mangangay nga prayer meeting tayo titunggal ti Lunes iti alas 8 ti rabigat lagdagkon tayo ati kumang gayong kakabsat adaday jay online prayer meeting tayo iti tunggal Lunes ket lagdagkon tayo ket makakatwa tayo kumaydjay ket itangarod Brother Armando ket itultuloy mo man ti panagbasa dagiti kablao dagiti kakabsat tayo nga mangipatatlo di jay chat box tayo. Amen. Dagiti kablaot para dagiti kakabsat tayo. Nga daan diti din natin tangarabi tatay dati 28 ng online viewers tayo. Kablawan tayo ikabsat tayo Jet Dakkel Batalya Junior na imbang ngarabi kakabsat. Bibuya dito ay Van Cleave, Mississippi. Amen. Salamat kinaya po. Katwata ka, Manang Jet. Noraline Ramos Miguel na imbang ngarabi tayo aming kakabsat. Madaydayaw niya po kunana. Amen. Salamat kakabsat. Katwata ka tangarabi. Ikabsat tayo Josie Valdez. Na imbang ngarabi tayo amin ayatek. Kakabsat iti apo. Amen. Salamat kinaya po. Ni kakabsat tayo Josie Valdez. Larry Buyat. Katwata tayo ngarabi dito yung kakabsat tayo. Na imbang ngarabi tayo aming kakabsat. Kanigayam kunana. Amen. Salamat kinaya po Diyos. Kakabsat. Orlando Gamino. Amen. Madaydayaw ni Apo Diyos. Kunana. Amen. Salamat kinaya po. Katwata ka mo tatangarabi. Ayun yung kakabsat. Dumapay nga kakabsat tayo. Kakablawa umi. Ni Manu Bernard nga wantilabas na. Tatangarabi. Ayun nga kakabsat. So nga mapadalan tayo. Manong Bernard. Dagiti panagkablado dagiti kakabsat tayo. One brother. Dagiti kagayam tayo kung kakabsat ket itultuloy lang ti mangipatulo dagiti kablao yo. Ket itangarod gagayam kakabsat mapantayo man nga denggen daytoy nainlangitan nga kansyon nga ipaay kada tayo amin ni ayto tay nga kakabsat ni Sister Guy Dumrique ket ipaulot ti kansyon na ket italeg tay ti amin iti na marswa ket dayta ti kansyon nga ipaay na ni Sister Guy itangarabi ket denggen tayo man daytoy nga sonata. Amen. Tibiyag dito'y daga, dinto agpatingga, adu tirigrigat, ngayon tay marikrik na, limited day to amin, dayto'y tinamarswa, tay sunala, ti ayat kenam nama. Ngayon tay paglaslasatan, di na tay tu panawan, di na tay tu baybayan, dumdeng mantiliday, di tay tu ngagsarday, adalang ni Jesus, kada tayo mangsasaranay. Italag tay ti amin, iti Dios nga na marswa, italag tay ti amin, dumteng nga problema, tay suy ti mangtet, ragsak kental na, biag tayo ay wanan na nga awan tinggana. Ibiyag dito'y daga, dinto agpatingga, adu tirigrigat, ngayon tay marikrik na, ngimited tay tu amin, daytoy tinamarswa, tay sunala ti ayat kenam nama. Gapu ti adu, ngayon tay paglaslasatan, di na tay nga panawan, di na tay tu baybayan, dumteng mantiliday, di tay tu ngagsarday, adalang ni Jesus, kada tayo mangsasaranay. Italag tay ti amin, iti Dios nga na marswa, italag
Italag tay ti amin dumteng nga problema tay suy ti mangted ragsak kental na biag tayo aywanan na nga awan tinggana italag tay ti amin iti Dios nga namarswa italag tay ti amin dumteng nga problema tay suy ti mangted ragsak kental na biag tayo aywanan na nga awan tinggana biag tayo aywanan na nga awan tinggana. And nagyaman ta dito nga kansyon ngayon pa ni Sister Brother Armando. Amen. Salamat ka na po. Kita nga nagpintas nga kanta. Salamat kong kuwana. Awan ingga nga panagkatid tayo. Apo, pada tayo kapasat. Manong Bernard, at tangarot nga nabi kat nagiti na birthday greetings. Para kaligti kapasat tayo. Kan pasarnuan na dita. Nagiti highlights the anniversary of the Church of God. Hindi pa kula Aurora. I-play na dito operator tayo. Amen. Amen. Happy birthday kakabsat. Kan iti highlights iti ikadapulo kat innam nga anibersaryo iti Church of God iti Pakulaw Aurora. Buyain tayo kakabsat dagiti highlights nga napasamak dito yung trabaho na yapo. Play na dito operator tayo. Amen. Amen. Nagyaman tayo dito nga balaygi ti aramid ti Apo ijay di tali di Pakulaw Aurora. Dahil kat patunay nga ti aramid ti Apo ijay kat balbalaygi. Kat nagyaman tayo dito at dati na aramid nakadanon iti sasaw ti Apo ijay lugar ti Aurora. Kat mapantay nga rod ti may kupat nga pasitan, Brother Armando. Amen, Manong Bernard. Salamat kina po Diyos. Kaniting kanito. Kadantay tayon. Panagdengeg ti sasaw ni Apo na ito na kadatay ni kapsat tayo nga Rudy Dulis Reyes manipod pa ni Paco Irrigation panigitar lang. So ngayaban tayon, ti kapsat tayon na usar ni Apo na mangiwaragawag iti Ebanghelyo tat tangarabi. Manong Rudy? Amen. Mablawak ti nembang nga rabi amin ay ito nga gagayam kan kakabsat nga buybuyag dengdengag tang rabi. Salamat ka dagiti operators, anchors,
Nagayagbubuya di balasyo ti tao, iti nasyon ti na Pilipinas, tinaduma-duma war barangay kal ili. Mablawang kayo tinagan ni Apo tayo Yesu Kristo. Kat giyaman tayo kiti Apo, tanang sa yadso na. Nadanon manan dito yung programa at no magtitulong. Tunggal may isang agdengag at no dawat kakapsat nga iparangkap tayo dito nga programa kadagiti gagayam tayo tapno do pa iti makamo. At awising kayo kakapsat, iti-texto entay pagsaadan ti minsay at arabi. Ito'y Roma, Kapitulo 6, 22 ken 23. Kunana iti Biblia Ilocano. Ngem ita ta nalukatang kayo iti basol, ket nagbalin kayo adipon ti Dios. At dabu ngayo ang maipaay ti kinasanto, ket ti panungpalan na biagang ganayon. Tadagiti supapak ti basol, isu ni patay, ngem ti naparabor, asagot ti Dios, isu ti biag nga agdanayon, ken Kristo nga Apo tayo. Dumaw tayo ti kaaskin na po. Amami nga man nakabali namin na po. Nagyamang kami ti gundaway manan, tapno agdengeg kami, kadagiti napateg nga sasaw yung atarawon ti kararwami. Ket idaw-dawat mi kada kayo Apo, may sagana ko ti puso ken panunot mi. Tapno awatan mi nga umiso, minsay nga ipayot at arabi. Tulungan nyo matadipon nyo usarin nyo, kanyo ti sirip kan inspirasyon, tapno may palawag na, dagiti nga sasaoy yung kamadalan, tapno makagunod kami ti bendisyon. Dahil kumapot ti marik nami, ket ti Espiritu Santo, mantabay kada kami, ket ti Diyos ti may daydayo ti biyami. Dahil ti pagpakaasig ang dinawat mi, tinagan ni Jesus nga po mi. Amen. Ti Paulo tintay pagadalan at arabi, adi maramid ti panakaisalakan ti biag ti tao. Iti nga rod binasa tayo, ngem ita ta nalukatang kayo. Suri ti panakaisalakan nga ibang ti Biblia, ti may sakay papanan na panakalukat. Ang kanay nga mababasa di Matthew 1:21 nga dahi panakaisalakan nga ipagpakamuna kan matarusan tayo di ay panakaisalakan manipod bason. Kat mapansin nyo pa, di ay surat ni Pablo kan ni Timothy, di may kadwa nga Timoteo 1:9, iso nga nang isalakan kada tayo. So, anya ti maramid na rito yung panakaisalakan. Umuna nga maramid na, ako na dito malukatan tayo ti basod. Kaya nang sa una bago ka malukatan, nakabalog ka pa, yun no nakakulong ka. Anya ti nakabaludan, kan nakakulungan ti tao. Kung na rito nalukatan kayo, ngam itata nalukatan kayo, iti basol. So ti tao, hindi nagaramit ti basol, hanlang nagsalungasing, nagbalin nga kasasaad na. Kaya't ingana hanga may salakan ti tao, di na mabalin ti di agaramit ti basol. Tada di nga rin kasasaad nga man nagbasol, imposible nga agaramit ti basol. Ngayon, no lukatan na tayo ni Apo, ilablawag tinasanto nga kasuratan, no mapukaw tayo tibiyag, nga mapukaw ray basol tibiyag tayo, mawayawayan tayo di ay, kunana di ay chapter 8, ti Ebanghelyo ni Juan, mamanyon to tipudno, ket tipudno,
lukatan na kayo. Dahil po nung dijay, awan sa bali ni saan nga niya po tayo Yesu Kristo. Siyak ti dalan, ti pudno, kan ti biyag. So, nalawag nga niya po ti manglukat ti tao, manipod bason. At ka di nalukatan, adwa, naging apostolis na. Ay may isang babae, dimawat ti panang pamakawan ti Apo, babaan ti panagbabawi na. Nakita ni Apo dinakam na, pinakawan na, gatan na lang ang pinakawan, binalbaliw na pedibiyag na. At kalpasan na, kinuna na, ingkan nga natal na, manipod dita, di kagbasol na. So, ituloy tayo dijay, maamuan yun to tipod, no? So, naamuan tayo di agpepeso, nga ni Apo Isos, napadasan tayo di nalukatan, kaya ti kunana dijay 36, 8:36, no ti anak, wayawayaan na kayo, pudnong agwayawaya kayo. So, ay ito nga kapsat, nawayawayan tayo di basol, pudnong awan tayo di basol. Kas kanayon nga example tayo, nga dati tao nga malmal mo si karayan, kat no awan ti mga law, may kat kingkwa na di panakalmas na, malmas na di nga tao. Ngayon dati mga law, pangipanan na di mangisalakan kanya na o maikat kanya na. Siyempre, ikatan na di danom, ipan na di ay tatdang. So, awan di danoman, ada di tatdang. Kasi mo ti tao, ngay nalaw niya po, ay insalakan na, awan di basulan, ada di sabaling ang lugar, ada di kasasaad, ngay bagbagan at ti Biblia, nagbalin kayo nga adipon na ni ti Diyos. So, dahi tao nga nalukatan ti basol, kaputi pa nakaisalakan na nagbalin nga adipon ti Diyos. So, bago kagbalin nga adipon ti Diyos, adapay nang adipon kanya. Sinuna dahi nga nang adipon, iti tao, sakbay nga agbalin nga anak ti Diyos. Common sense kakabsat, kunana di ay may kadwa nga Pedro, no sino ti pakabakan ti tao, iso ti mga dipon kingkwana. Hindi nagbasol ti tao, inabak ni Satanas, inabak ti Diablo. So, inadipon ti Diablo, inadipon ti basol ti tao. Ket ingana nga malukatan, araramidan na dayay pagayatan ti nangadipon kingkwana. Ngem, iti binasa tatay, no ti anak lukatan na kayo, pudno nga agwayawaya kayo. So nga salamat kina po, dagiti nawayawayaan, manipud basol, kunana ti binasa tayo, nagbalindan nga anak ti Diyos. Kahit dagiti anak ti Diyos, no mapantay di dyan, matlang, kunana di ikat, ngam kadagiti amin nga imawat kingkwana, John 1:12, inikan na dati panakabalin. Inikan na dati kabalan, kadagiti amin nga mamati kingkwana, nga nagbalindang anak ti Diyos. So, dagiti nagbaling nga anak ti Diyos, dati handang anak ti Diyos. Spiritually speaking, kunana di ay 3:10 ti First John, daytoy na parangarang dagiti anak ti Diyos ken dagiti anak ti Diablo. Nasakit tayo kakabsat nga no garamit ka ti basol, ti sursuno na diya nga chapter 3, ti tao garamit ti basol kukwa ti Diablo o anak ti Diablo. Narigat nga awatan na diya no antayo nga maawatan ti kay papananti sa ti Diyos kasla kanya kiti. No ibagbaga mga anak ng ti Diablo, gura ka tiamok mo di ka anak ng ti Diyos, nalilawak nga ron. Ang mga kasyahin, no, basa ka ti Biblia, amin nga tao, pinarso ti Diyos, ngayon, no, spiritually nga tungtungan, hanga amin, anak ti Diyos. Daytoy na parangarang dagiti anak ti Diyos, kan dagiti anak ti Diablo. Siya sino dagiti anak ti Diyos. Dagiti agararamid, ti kinalantag.
si asinno dagay aramid si asinno dagay anak ti Diablo, dagay agararamid ti basol. So nga kuno na ti binasa tayo ket anak ti Dios, nagbalin tayo anak ti Dios, dati anak tayo ti Diablo. Dati ti biyag tayo nakillo, tatan nalintegan. Takunana diti sumaruno at dabo ngayo amay paay ti kinasanto. So ray anak ti Dios at dabunganan nga may paay ti kinasanto kaya nasawan nasantuanan ti biyag na. Ket daging nga bunga daging aramid nga naimbag. Kalpasan tayo nga naisalakan kung na di Ephesians chapter 2 verse 10 insagana ni Apo ti biyag ti taktao kalpasan nga mabalbali di may sagana gapu kadagiti aramid nga naimbag. Kaano nga nangrugi daya idi naparswa tayo ken Apo Isus. Kaya nang sawan idi nagbalbali ti biyag tayo tatan sa balin. So nga salamat kina po at dabo nga tayo nga may paay ti kinasanto. Ang mabalin da jay nalungtag ka no data di kapilya no wan tayo di kapilya nakillo tayo. O kaya anak tayo ti Diyos no jay tayo kapilya o kaya gigam tayo ti Biblia karkarate kang kansyon tayo. Ito no anak na kaman ti Diablo. Madi no nalungtag ka. No nakillo ka. So kung na di Apokalipsis, dagi di pakpakillo, lalalo da nga nakillo. Dagi agpapakadakas, lalalo da agpakadakas. Dagi nalintag, lalalo agpakalintag. Dagi santo, lalalo nga agpakasanto. Hang mabaling nga, at the same time, kababalin mo, dagi nga dua. So nalawag mo, siguro kanya tayo amin nagay kakapsat. Pagkatapos, adi bunga ti kinasanto, dagay aramid tayo nga aramidon tayo sursurutan tayo ti amin nga pagayatan ti Diyos tibiyag nga na Kristiyano ang tatagdama. Amin nga bilbilin ni Apo araramidon tayo tiga po na ay eton tayo ni Apo. Kalpasan na ka pakawanan balbaliwan na ka ni Apo isibog na wino iparupok na dahi ay di puso tayo ket no tapno mayat tayo ni Apon, tapno dagi ibilin na, nalaka tayo lang ang marami dan. So ano subyanak man na 1 John 5:3, taday ito tayo at ti Diyos, matong palon tayo dagi tibilbilin na, ket dagi tibilbilin na, saan da makapatagsan. So no hanga makapatagsan tibilin ni Apo, di nalagaan. Di ba kung nana niya 11:28, nga alahan nyo ti sangul ko kada kayo, ket agsursuro kay kanyak, tatisangol ko nalagaan pati ti awit na. Ket makasarak kay tutiina na may paay ti kararwayo. So no ti kararwa ti tao nagina na. Si Marta nga garamit ti basol nalaka tayo nga makasurot ti pagayatan ti Dios. Ayat nga kapsat tayo na santuan nga biag isursuro ti Biblia. Uri pa di daang nga tulag. So di nangadawan na di 1 Peter chapter 1, 14, 15, gana 16 na yay, kas tinangayap kada kayo, santo, agsanto kayo mat. Ket agsanto tayo, ti amin nga kita ti panagbiag. Hala nga nasanto ti kawas, hala nga nasanto no di kapilya, nasantuan ti puso tayo, isong agkaw-kawas tayo, ti usto nga kawas. Nasantuan ti panagsasao tayo, tagamin di puso tayo, nadalusan. Nasantuan matan ti panagpampanunod tayo, hantay panpanunod ti dakasan, ti padatay nga tao. Nadalusan tayo ti aming kinarugit, ti lasag, ananayin tayo, ti kinasanto, iti panagbutang iti Diyos. So nga, dagay naisalakan, ti may isang epekto na, ti biyagda, ti agda mga lubong, kankanan ti nga may bagbaga, kadagay agdangdag dito yung sumubsubaybay, kadagay ti anak ni Apo, agdangdangag, kankanan ti nga ibaga, di Tito chapter 2 verse 12, isursuro na tayo, dahil parabor ti Diyos, mapagtalawan tayo ti saan na kinasingpet, ken dagiti tartarigagay nga nailubungan, agbiag tayo kung mga natepel, nalenteg, ken nasanto, kano?
dito'y lubong agdama. So nga, itata na lukatan kayo. Dahil pan nakaisalakan, tatta. Ang anay, may salakang kanto, tagamin dahil dumataw, ti amudat pan nakaisalakan, dahil mapanto ti langit. Han. Ti pan nakaisalakan, tattang agdama. Dino tayo may salakan tayo basol, mabalbali ti biyak tayo, pagkatapos may nayon tayo pamilya na Apo, then ti makita, ti biyak tayo, tinaldaw-aldaw, natepel, hantayo mabalinan nga aramidon dagi dati, nga aramid tayo din, tayo ikan na tayo ni Apo ti pan nakabalin, tapno agbalay tayo, matepelan tayo ti agsaw ti dakas, matepelan ti agpungtot, agsipot at dati pa electric na mabalintay ang agungat kayo nga di agbasol. Ang mga lumnat tinit nga siungat kapay lang. Tagamin, tibiyag ti tao, nayaban tayo nga adatal na ti Diyos, kan adatal na ti padatay nga tao. So dahi kakabsat, kat dahi nasantuan nga biyag, iso dahi hang agaramit ti basolan, ti tulong ni Apo. Anya ti makikita ti biyag na, dahi tao nga nasanto. Basak man kanya yung Galatia, chapter 5. Ngem tibunga ti Espiritu, ayat, rago, talna, nabayag, apanagitured, kinaanos, kinalaing, kinamanagtalag, kinaimma, panagtepel, awan lenteg, amay busor, kadagitoy abanag. So dito tibiyag nga makayayo kini Apo. Di chapter 15 ti diyan, daytoy ti pakayaywak, pakaydayawak ngagbunga kayo ti ado. Kasano nga maramid ngagbunga ti ado, dagiti namati kini Apo. So biyanan tayo di 15:1, siyak ti pudno nga puon ti ubas kun ni Apo. Kat ni amak tigtaltanon. Dahil santak nga hangagbunga, ikatan na ni Apo. Ngam dahil agmong bunga nga sa nga, dahil Kristiyano di ay, dalusan na, tapno lalalo, mangtati bunga. Kat no pampansin ninyo, nadalus kayon, gaputi sao. So dati muna nga pa nagdalus diyan. Ano rin yung muna nga panagdalos diyan, nadalusan tayo ti araramidon nga basol, dahil habitual. O kang kanayon, inaldaw-aldaw. Katan lang nga diyan ti madalusan tayo, so nga pruning kat. Tanog bunga tayo ti adado, madalusan pa di tawid nga basol. Amoy ti sungsungbatan lang ti tao, dahil inaramid nga basol. Ngam, no may kasaba, may yadal kadagiti namatikin na Apo, nga masapol nga may cut, dahil tawid nga basol, natawid tayo kini Adan, tako na rin Roma chapter 5 verse 12, so aming nga tao, dumteng ti papatay, nagaramit ti basol ti tao, nagamin, gaputi may isang nga tao, na simrek ti basol ti lubong, natawid ti rejay. So nga di awit, inaw na tayo, palang niinang tayo, da basol tayo. Tapos si 53 ti awit, dagi handa pa nga na yanak, agsasaudat ti ulbudan, agsasaudat ti dakasan. So nga dahil ubing, hamo man sursuruan, makita mo na dahil karnalidad nga dahil puso na. Dahil tawid na nga basol. Hana sungsungbatan na niya. So nga, no matay ti ubing, kadwa dahil pagarian ti Diyos. Ngayon, dumakkel, tunamunan ti dakas kinaimbag, na, pagbabaw yan na, di naramid na nga basol, ngayon, madapay la karnalidad na, kat so nga dati may kadwang aramid ti panakaisalakan dahil bautismo ti Espiritu Santo. Ti kondisyon tapno mapakawan ka mabalbaliw tayo, agbabawi kan mamati. Tapno may salakan tayo kan balbaliwan na ni Apo ti biyak tayo. Ti kondisyon tapno mabautisaran tayo ti Espiritu Santo, idaton tayo amin ti biyak tayo na dalos. Dahil agidaton ti biyak na dahil ti tao nga natulnog. Kasla dahil napalabas nga nagadalan may DJ Rosario, ni Uswik ni Caleb, tinakadanon lang di Kanaan. Apa nga nakadanon dari ay. Kuna ta nagtulnog da nga nanay kiniyuba. So dahil mapasanto nga Kristiyano, madalusan ti puso na natulnog isuna. Amen. Ngam no agsuksukir ka,
kasla kala dagiti rimwar di Ehipto nga agtayo-tayo lang di litang. Ket dagiti 20 pangato nga rimwar di Ehipto nagreklamo da, nagtantanabutob da, natay da di litang. Anya ti rason gaputi di da panagtulnog ken di da panamati. So ni Josue kin ni Caleb lang kas kinuna katay nakadanon da di Kanaan, ay Kanaan da di simsimbulo na tinananay nga panagsanto. So nga ibagbagatay no duma nga live and die to Kanaan. Nagbiyak ka di nananay nga panagpakasanto, di ka nga matay, takunan na dito binasa tayo. Dito'y teksto tayo. Ket kalpasan na Roma 6:7 kun ano tiket adabo ngayon may pay ti kinasanto ket ti panungpalan na biag ngagnanayon. Amen. So nga nung nadapunan ka ti patay nga napasantukan nga ti kababalin mo ket agtultulnog ka kiniapo ti amin nga pagayatan na amin nga bilbilin na. Hanga na yung 99 lang di pagtulnugam, amin nga bilbilin niya ako dapat pagtulnugan tayo. Nung natay ka din yung kasasaad, masyure mo na yung langit kaslaki ni Pablo. Pagbaga na dyan may katwa Timothy chapter 4, nga timtingan tal daw ti papanaw ko kunana, inaiwanak ti pamatik, naturpos ko ti tarayag. Ita kunana, or urayak na yung balangat ti biyag, nga itento ti apo tinalintag nga ukom. Katsan langan siya, kunana. Udikat pa dagiti amin nga gayat ti panagparang to ni Apo. So hamo kabutangan no may ni Apo. Hamo kabutangan ti matay, apay. Numatay ka umakar ka lang di mas napimpintas nga lugar. Dahil ti lugar tayo nga pagnanad ng tata. Nuhang ka na asidik kini Apo. Ay ti maramid nagaditidakas. Di unag ti pagtangan, at ano ka ti sulisok ti Diablo niya. Di arubayan, mapangkat ti pagilyan, adin no mga lugar nga papanam, lalalo tataga. Aming nga tao, da silpon na, nalang nga may sunod duma, duwa, da talo. So nga rin tao, inadipon da tatan, di nagita kasta, tungkol ti cellphone, pagkatapos awang panawundan, kiniya po. So nga ito nga kapsat, kung na dito Biblia, biyag agdanayon ti tungpal, kanagay amin, nga naisalakan, nabalbali ti biyag da, napasanto, makita ti bunga, makita ti biyag da, naglawlawag, sudat ti asin ken silaw dito lubong. Ket kunana pa di Hebreo chapter 12 verse 14, surutan niyo ti talna ken ti kinasanto. No awan dayay, awan ti makita ni Apo. So nganuhan tayo nga nanay nga napasanto, agdengdeng ted sa Apo. Nabayag tayo nga namatikin ni Apo, amo namnamahan ti mo panlangitan. Kas kinuna katay ni Pablo, na sure na dayay. Alangan ni Pablo no di dagiti amin nga nagitod ti biag na ken ni Apo. Ket no hanga marami dayay kun anang ordi ti binasa tayo may sa tay 23 tadagiti supapak ti basol isu ni patay. So nga day tao nga garamit ti basol natay espiritual. Naisina kini Apo. Ket no nadanunan tinatay kasi ang kasasaad na anya ti papanan na di Apocalypse 21:8 day ti papatay ang may kadwa. Ket day may samot nga paset kunana ngem tinaparabo na sagot ti Dios ti biag ngagnanayon ken Kristo Jesus nga Apo tayo. So di biag ngagnanayon panakadagiti amin ngem mawat kini Apo kasi dagiti ubig nga natay, dagiti natay nga awang kabalan da mamati, dagiti special child kun adon tuma. Yan, kakadwa tayo to amin di biag ngagnanayon. So ready ti mensahe nga kapsat nga rabi sa pelakumata nang itod kada tayo. Iti pannakarangay nang tatipan na kariing, nagayang pa yung mawat kini Apo. Nagururay nga si Anos. Gaputa di na kayat nga mapukaw ti oras sa sino. Hindi kat agturong na kumamin di pa nagbabawi. Kaya yung mawat kini Apo, no nadagsan, no narigat, para kanyang pay, ti sumuro kini Apo. Na masukimat tayo kung matibagi tayo. Sapol nga itod tayo kini Apo, ti amin namin. Tapno marik na tayo, pudno nga ragsak, ti pa nagsirbi kini Apo. Madaydayon niya ako. Dito di mensahe nga nagagandit ng arabi kahit itid ko kanagay kakabsat na yung angkor hindi operator pinababati pa yung oras. Madaydayon ti ako. Man, yaman tayo dayta nga nagagantay tang arabi
sasaw ni Apo. Udno launay nga iti panakaisalakan ke adu ti maramiden na iti panagbibig kayo. Di na lang aluktan iti kasratay nga managbasol. Hindi ka talagang rumangay ti biyag tayo nga espiritualan. Madsantay ti kundaway na makadami. So agyaman tayo dahita nga sasaw nga nangagantay ka. Sa pila kumakat, iti gagayam kang kakapsa tayo kat, nakarit kamat kuma. Surutan iti pagayatan ni Apo. Brother Armando. Amen. Salamat kina po Diyos. Kaya ita nga nakwintas ng mensahe. Unay nga dahita ti dalan, ti panakaisalakan. Salamat kung kuha na. Taratang dito tayo. Kaya iti nga simple nga adal ti Ebanghelyo nga iso ti mangmangtad ka tayo ng tao nga ti pudno nga panakaawat ti dito nga banag, ti panakaisalakan. Tatagaro tayo nga kausat kat makuntay ti panagkararag ni Manong Bernard ti Kapatay nga ro, ti panagkararag, at dawatan kayo nga kararag kayo amin. Ang mami nga manakabalin amin, katagyaman kami manan, iti pahay mo nga kuntaway kada kami amin, tunggal maysa, tapno makangag kami manan, iti sasaw mapo. Katagyaman kami, hamon, kung karit, para kada kami, sa pila kumakat, na ikwami na miris mo una iti pagayatam ti bawat tunggal may sakit sa pila kuma kultuloy dito nga aramid tapos pa iti matangeg iti sasaw mapo tagyaman kami iti adipon nga naaramat mo itang arabi agyaman kami iti kinabaknang iti sasaw nga sula una iti pagka makaitid iti biyag nga nanayon kada kami. Amen. Santong Espiritu, una iti panagantapay na kanya. At ting kami panagsina, itang rabi, at dawatan mi iti Santong Espiritu, nga isuna iti mangantapay ka na kami, at ting unag iti rabi, panagina namin, mapag kami iti panagina na hanggang aldaw tibigat, at antabayanan na kami kuma. At iyadayo na kami iti adong pasama kuma. Itang arabi kat agyaman kami launay ti bendisyon nga impake mo kada kami amin at iti dawat ng kararag mi babaan tinagan ni Apo mi nga Jesucristo at iti kararag mi. Amen. Amen. Natal na nga panaginan na. Ito nga ganyan with Kapsa. God bless us. Agyaman tayo dagiti nakadwate nga operator. Amen. Itang arabi at sa pila ko mati, sumaruno man nga Webes, kat makadwada kayo manan, dahil nga programa tayo na maawagan, dalan, ti kinasanto. Amen. Praise the Lord.